Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama gua di Fik Ufik Motovlog. Kali ini gua akan mau unboxing suatu helm buatan lokal, yaitu buatan Indonesia, dan tentunya dibuatnya di Indonesia. Yang punya orang Indonesia. Helm apakah itu? Kita saksikan berikut ini, unboxing helm lokal. Ya, jadi yang gue mau unboxing ini adalah helm lokal buatan Indonesia, asli Indonesia, dan memang ini adalah kali perdana gue unboxing helm yang tentunya memang ini mudah-mudahan menjadi inspirasi buat kalian memilih helm yang murah dan juga tidak begitu rumit seperti itu. Dan nanti gue akan menjelaskan detail-detailnya seperti apa. Makanya jangan lupa sebelum kita lanjut, jangan lupa subscribe channel ini dan like video ini bagi yang menyukainya, dan semoga video ini terinspirasi. Oke, di hadapan gua sekarang udah ada yang namanya helm RSV. RSV helmet ini adalah helm yang tadi gue bilang itu helm yang buatan lokal, buatan Indonesia, dan dibuatnya di Indonesia. Tapi helm ini jangan salah loh, helm ini udah sampai go internasional. Wow. Dan tentunya memang keunikan dari helm ini nanti kita akan bahas. Sebelumnya gue akan buka dulu dusnya. Ini dusnya masih disegel banget. Jadi ini gue beli di Kebon Jeruk ya. Ya. Oke, ini disegel lakban gitu sih. Ya, kita akan buka. Langsung saja kita buka. Agak sulit guys ini. Nah. Wow. Penasaran juga. Jadi gue milihnya itu ukuran XL ya. Jadi sebenarnya mau beli yang ukuran L, cuman kurang muat gitu pas dipakainya. Makanya gue beli yang ukuran XL, dan kita lihat. Wow, ini dia RSV helmet ya, mantap ya. Sebelum gue ulas isi helmnya, gue mau lihat dulu di dusnya ini selain ada helm ada apa aja. Gue taruh sini dulu. Jadi di dusnya ini ada buku panduan ya, buku panduan RSV helmet ya. Kemudian ada kwitansi pembayaran. Oke, itu aja sih. Kayaknya sih ini udah apa ya. Oke, sampaikan dulu. Ini kayaknya sih udah dapet visornya, tapi visornya ini visor yang apa, yang bening gitu, bukan dark visor. Jadi gue nggak dapet dark visor. Jadi kalau waktu itu RSV helmet lagi buka-bukanya pertama kali itu, dia lagi ada promo, dan promonya itu adalah dia dapat dark visor setiap pembelian satu helm RSV ya. Ini dia, keren sih bungkusannya. Kita langsung buka aja ya isi helmnya. Ini adalah helm yang gue pilih, warnanya bervarian. Jadi ada warna hijau. Nah ini dia, wow, kece banget ya. Nah siap. Ini helm RSV helmet ya. Ini RSV helmet tipe FF0 ya, FF0 ini. Ya, dari segi desain sih oke ya. Pertama gue melihat helm RSV ini mempunyai kesan yang menakjubkan gitu, murah tapi menakjubkan. Ini gue beli seharga 610 ribuan, dan waktu itu ada diskon. Gue beli ada diskon, dan ini masih belum dikeletek ya ininya. Ya, gue akan bahas mulai dari pertama kali adalah desain ya, desain. Kalau dari desain sih sudah oke ya. Desain catnya sangat solid sekali. Dari FF0 ini mempunyai beberapa tipe desain yang tentunya berbeda-beda. Ada yang 3 warna seperti ini. Ada juga yang hanya warna hitam, itu FF0. Dan jadi
RSV helmet ini ada 3 tipe helm yang dinamakan, yaitu yang pertama adalah FF0, yang kedua adalah FF500, yang terakhir adalah FF300 ya. Jadi yang gue beli ini adalah FF0 dan lumayan sih dari segi desain. Dan yang menarik dari desain RSV helmet FF0 ini yaitu di bagian sini ya. Ini di bagian sini kayak ada sirkulasi udara, atau ini gua nggak tahu ini sirkulasi udara atau apa, tapi ini kayak desain gitu, bagian dari desain. Kemudian di bagian belakang ya, di bagian belakang ini memiliki sirkulasi udara ya, dan juga di sini ada logo RSV helmetnya. Kemudian di sini ada website ya, di desain ini ada website. Sebentar, di sini website www.rsvhelmet.com. lalu di sini sudah berstandar nasional Indonesia ya. Jadi kalian yang memang membutuhkan helm yang murah tentunya harus dipastikan helm tersebut sudah teruji standar nasional Indonesia, karena itu adalah hal yang memang patut sekali wajib untuk kalian ketahui. Kemudian selain standar nasional Indonesia, helm RSV helmet sudah tersertifikasi DOT ya. Tersertifikasi license DOT. Nah, kalau DOT ini makanya tidak diragukan, kalau sudah DOT ini berarti udah sekelas kayak helm-helm pada umumnya kayak NHK, terus ING ataupun helm KYT kayak gitu. Nah, kita akan membahas visor sekarang. Visor ini, keunikan dari visornya ini kan visor bening ya. Nanti mungkin kalau gua akan beli visor yang dark visor itu, nanti gua akan bahas dark visornya. Namun gua akan bahas dulu pertama-tama ya ini visor beningnya ya. Visor bening ini kalau dibuka, ya ini bagian dalamnya. Dan di sini di depan sini itu ada switch yang bisa dinaikkan atau diturunkan, gunanya adalah sirkulasi udara juga. Dan makanya memang RSV helmet ini selain murah tapi tidak memproduksi asal sembarangan, tapi memang sesuai kebutuhan para pengendara motor pada khususnya. Dan ini adalah visor beningnya. Nanti mungkin ini gua akan kletek ya ininya, cuman memang gue belum mau pakai, mungkin habis lebaran baru gue pakai ini helmnya. Jadi untuk sementara ini helmnya yang standar dulu aja. Nah, gue akan menjelaskan bagaimana cara melepas visornya, dan ini kalau dibilang rumit sih enggak, tapi kalau orang seperti gue nih yang awam baru pertama kali megang helm ini, mungkin kesannya jadi rumit kali ya, karena memang sebenarnya nggak rumit gitu. Jadi yang lo harus lakukan hanya melepas dark visor dari kanan kiri kupingnya ini. Nah, caranya gimana? Gue akan tunjukkan caranya. Jadi ketika lo mau lepas dark visor, ini nggak perlu yang namanya melepas visor, lo nggak perlu yang namanya menyiapkan obeng. Tapi ini udah didesain, ini solid banget guys. Ini solid banget ya gitu. Bahkan gue pas pertama kali megang ini rada takut patah gitu visornya, tapi emang ini udah didesain dengan sangat baik ya. Di sini kan di bagian sini kuping visornya ini ada kayak switch yang bisa ditekan ya, switch yang bisa ditekan. Jadi ketika kalian mau melepas visornya ini, kalian harus menekan ini bagian visornya ya. Saya tekan ya. Sebentar. Oh, sorry. Tekannya bukan ke bawah, tapi ke atas. Nah, ke atas seperti ini. Nah, ini kalau udah bunyi tek, itu artinya visor udah bisa dilepas ya. Seperti ini. Nah, ini harus berhati-hati sekali gue. Karena apa? Ini masih baru. Jadi kadang khawatir patah. Seperti itu. Tapi ini solid sih. Nggak bakal patah kalau kita emang mau berhati-hati gitu. Dan selanjutnya yang di sebelah kirinya gue akan lepas. Nah, ini seperti biasa, ini diangkat ya, diangkat, kemudian ini ditarik visornya. Oke, sudah terlepas.
Nah, ini dia. Ya, tata cara mengganti visor helm untuk RSP helmet. Mungkin di helm-helm lain juga sama seperti ini, karena gue baru pertama kali beli helm full face ya. Walaupun motor gue Matic, tapi emang gue pengennya beli yang full face itu biar aman aja. Nah, ini visor beningnya ya. Ini juga solid sih. Solid banget. Nah, ini bisa dilepas-lepas ya. Dan lepasnya itu sangat mudah sekali seperti yang gue contohkan barusan. Dan gue akan memperlihatkan atau menjelaskan detail di dalam helm RSP helmet ini ya. Terutama adalah tali helm RSP helmet full face ini bermacam-macam. Kalau yang FF0 yang gue beli ini model talinya kayak gini. Ya kayak biasa helm pada umumnya sih sebenarnya tuh. Jadi ini dipencet kemudian ini dimasukin. Atau langsung masukin. Tapi kalau mau dibuka ini dipencet dulu. Nah, kayak gitu. Gue memilih FF0 ini karena memang simple sih ininya. Talinya itu simple. Jadi tinggal masukin doang. Ada yang nama kemarin gue lihat itu FF500 ya. FF500 itu dia talinya nggak kayak gini. Talinya kayak dicekrek kancing gitu. Kayak kancing gitu. Dan gue agak sulit menggunakannya sepertinya. Dan pada akhirnya gue nggak beli FF500. Walaupun dari segi desain, semua RSP helmet pun nggak kalah bagusnya dengan helm-helm pada umumnya. Ya. Dan ini gue juga akan menjelaskan di sini busanya juga solid. Ya, ini ukuran XL dan kayaknya memang nyaman sih ya. Gue akan ngetes kenyamanannya. Ya, gue akan coba pakai helm ini tanpa visor, nggak apa-apa ya. Nah, oke. Sensasi pertama ketika gua pakai RSP helmet ini ukuran XL ya. Ini kayaknya emang mantap sih. Enak dipakai. Dan juga kalau ini kan gue pakai kacamata ya, karena memang mata gue minus. Ini kalau dipakai kacamata seperti ini itu kalau dipakai kacamata seperti ini memiliki space yang sangat nyaman gitu ya. Jadi karena kan ada beberapa helm full face yang memang agak sulit buat orang yang berkacamata. Dan ditambah lagi helm RSP helmet ini itu enteng banget guys ya. Jadi kalian nggak perlu takut keberatan atau gimana. Ini enteng banget, super enteng ya. Udah murah enteng. Nah, ini mantap. Di sini ada sirkulasi udaranya. Dan kalau lo mau lagi di perjalanan mau ininya sirkulasi udaranya dibuka bisa. Ya. Nah, seperti ini mungkin jadi sirkulasi udara bisa masuk dengan sangat luasa seperti itu. Gua akan pasang lagi visor beningnya seperti biasa. Kalau mau dipasang, ini yang tadi gue bilang ya, ini harus dinaikkan dulu, dinaikkan seperti ini ya. Jadi dia kayak ngebuka gitu guys. Nah, jadi kayak ada ya, ini solid banget. Jadi ini harus diangkat dulu, tuas ininya harus diangkat dulu, kemudian baru dimasukkan visor beningnya ya. Jadi kalian kalau mau pasang visornya pun nggak perlu takut khawatir susah gitu, karena ini nggak membutuhkan alat seperti obeng ya. Nah, ini gua ke atasin jadinya. Nah, pastikan ini masuk dulu. Nah, ini kan udah masuk. Ini dinaikin satu jari, ini dimasukin nih. Nah, setelah itu dilepas, ini udah ngunci. Tuh, udah ngunci ya. Kalau udah ngunci, dia akan berbunyi tek gitu ya. Oke. Sebelahnya ini juga harus penuh kehati-hatian, apalagi ini helm baru guys. Ya, harus penuh kehati-hatian. Oke. Sip. Ya. Kita tes lagi buat buka tutup. Solid ya. Solid banget guys. Oke.
helm baru. Nah, ini gue pengen kletek sih kayaknya nih. Caranya gimana? Tapi nanti aja deh. Soalnya gue belum mau pakai helm ini dulu karena gue belum mau kemana-mana dulu ya, masih di rumah. Kalau mungkin gue nanti akan touring, gue akan pakai helm ini gitu. Tapi ya nanti aja gitu. Oke. Ya. Demikian unboxing RSV Helmet, helm baru gue perdana. Pertama kali gue akan unboxing helm, yaitu helm RSV Helmet ini ya. Dan jangan lupa saksikan terus video-video gue di Vico Official tentunya. Dan nanti insya Allah sih habis lebaran gue akan ada video baru, yaitu selain unboxing juga nanti akan ada video baru berupa vlog lagi ya, motovlog lagi ya. Untuk sementara ini gue istirahat dulu karena bulan suci Ramadan. Dan terima kasih sudah mengikuti atau menonton video ini. Mudah-mudahan kalian akan terinspirasi untuk membeli helm RSV Helmet FF0 ini, yang tentunya selain murah, ini juga buatan Indonesia yang nggak kalah sama helm-helm lain seperti NHK, KYT, dan ING. Ini nggak kalah ya. Jadi RSV Helmet ini selain murah juga bagus dan enteng banget. Nah, sensasi pertama gue ngangkat helm ini tuh enteng banget. Gue pikir ini bukan helm gitu, tempurung ya. Tetapi ini bener-bener helm yang murah, enteng, dan lo bisa beli di RSV Store di berbagai tempat ya. Di Jakarta pun ada, di Jalan Lapangan Bola Kebonjeruk, Jakarta Barat ya. Dan di Tokopedia pun ada RSV helmetnya. Dan lo bisa melihat tipe-tipe helm apa saja di RSV Helmet di www.rsvhelmet.com. Tapi di website rsvhelmet.com itu website yang memang udah lama nggak update, jadi dia hanya update yaitu helm-helm pada awalnya dia muncul aja gitu. Jadi desainnya hanya monoton aja seperti itu ya. Oke, terima kasih telah menonton video unboxing ini. Mudah-mudahan kalian bisa terinspirasi untuk membeli helm full face maupun half face di RSV Helmet ini. Selain full face ada half face nya. Demikianlah gue tutup seri video unboxing ini. Terima kasih telah melihat atau menonton video ini. Jangan lupa like bagi yang suka video ini. Mudah-mudahan terinspirasi, mudah-mudahan menjadi informasi tambahan buat kalian yang ingin membeli helm full face. Dan jangan lupa subscribe channel gue, Vico Official. Follow Instagram gue di @vicovic_. Akhir kata, gue Taufik Hidayatullah. Sampai jumpa di Vico Motovlog berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.